Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekatka kitai betemu dalam roh, betemu dalam jaku Iya empu. Nyadi dalam Kristus aram kitai lalu terus nguing ngagai dua Korintus bab lima ayat 17 datai ke 21. Dia iya madah, Nya alai, enti orang nya dalam Kristus, iya nyadi mensia ti baru. Iya kelama nadai agi. Iya ke baru udah datai. Semua utai tu datai ari Allah Taala magang, ke udah mai kitai bebaik enggau Iya empu. Ulih Kristus lalu udah meri kitai pengawa mai semua mensia bebaik enggau Iya. Reti nya, dalam Kristus Allah Taala udah mai semua dunya bebaik enggau Iya empu. Enda ngitung penyalah sida, lalu ngasuh kami nusui pesan pemaik tu. Nya alai kami nyadika pegari Kristus laban Allah Taala bejaku ngena kami. Kami bebendar ngarika Kristus ngumbuk kita, mai kita bebaik enggau Allah Taala ketegal kitai meh Allah Taala udah ngengkahka dosa kitai ba Iya ke enda bedosa, ngambika dalam Iya kitai digaga lurus di mua Allah Taala. Sapa iya nya tadi? Kristus Jesus kitai. Ketegal iya meh kitai ulih digaga lurus ba depan Allah Taala kitai. Menyadi dalam Kristus, bebaik enggau Allah Taala ulih Kristus. Tu pemeri reti iya menyadi dalam Kristus ukai ngena penegal tua ukai ngena chara tua enda. Semua utai ke diberi Tuhan ngagai kitai, Allah Taala kitai nya enda tau enda diambi tua ngena chara Allah Taala empu, Tuhan empu. Enggai nyadi. Laban Allah Taala tu ti meruan belama iya, ti idup ti meruan belama iya. Nyadi pemeri iya nya meruan belama iya. Chara tu ka ngambi nya tadi enda ulih sengapa chara tang enda tau enda ngena chara iya. Menyadi dalam Kristus ditu kitai ulih mereti kia ba nombor satu nya alai enti orang nya dalam Kristus iya nyadi mensia ti baru iya ke lama nadai agi iya ke baru udah datai. Iya ke lama nya kitai nemu. Nyadi iya ke baru nya udah datai au. Iya ke baru nya lebuh kitai nyerah diri empu ngagai Jesus Tuhan kitai. Lebuh kitai nyerahka pengidup kitai, utai ke ka kitai, juluk ati kitai. Jesus iya ukai ka ke background nuan, ka ke status nuan, posisi nuan. Ukai. Iya semina ka ke pengidup nuan, ka ke nuan empu nya reti iya. Nyadi iya merening ati nuan. Laban mensia merening nama utai ke dipeda mata tang aku merening ati sida iya. Nyadi ati tua nya penting amat. Sapa duduk ba ati tua nyadi tua enda tau enda nemu. Enti orang bukai duduk dia selain Jesus Tuhan kitai reti nya sitan meh duduk dia. Nyadi utai ke deka utai ke dingin ke utai nya selain ari Jesus iya nya sitan tentu iya ngada ke utai ti enda manah. Laban iya bepun ari utai ti enda manah. Laban iya bepun ari ati ti enda manah lalu iya bebuah mansut ke utai ti enda manah. Nyadi nya sigi prinsip iya nya. Enti nuan udah enda manah, nuan enda tau enda ngereja utai ti enda manah. Mandang ke nuan nang sigi ukai orang manah. Mereti kitai, Jesus selalu nyebut nya. Enda patut siti pun ngada ke siti pun ngada ke buah manah. Reti nya tadi menyadi dalam Kristus siti pun nya kitai ambi ke banding pun ti jai baka ku madah tadi enda patut pun ti jai ngada ke buah ti manah. Enda patut. Nyadi buah buah ti jai pun inya pun ti manah. Patut ke enda? Enda patut. Mereti kitai. Pun ti manah patut ngada buah ti manah. Pun ti jai patut ngada ke buah ti jai. Barang sapa enda ingap ngagai pun ke diberi Tuhan ngagai kitai Allah Taala kitai sapa nya Jesus. Barang sapa enda inggap ba aku, iya tetap nadai bulih nama-nama. Iya tetap ngerusak diri empu. Iya tetap mencerai-beraikan laban iya enda iya enda nama nya mengumpul bersama aku reti nya iya iya enda setanah enggau aku. Enti enda setanah enggau aku iya munsuh aku. Enti nuan enda ngumpul bala orang bukai bekumpul dalam roh reti nya nuan mambar ke sida iya. Reti kitai. Menyadi dalam Kristus mimit mayuh tuan atau enda nemu chara Jesus tu ngerejaka pengawa iya. Mimit mayuh tu mesti ka nemu. Nya meh kitai enda tau enda ngembuan Roh Kudus. Nuan ulih ngembuan Roh Kudus bekunsi ngagai orang bukai tanpa Roh Kudus nya champur tangan. Bisi ujung-ujung nuan ngaga teori kediri empu ukai semina nya aja chara tu melayani agi. Mayuh macham. Kitai ulih besampi tanpa hubungan ari Jesus. Nya semina sampi digaga nuan aja ari juluk ati nuan empu. Mereti kitai. Nyadi, semua utai ka diberi Jesus ngagai kitai patut digenggam didambi kitai ngena chara iya empu. Nama kebuah kitai selalu besampi tang enda ka utai nya nyadi. Ngereja ke pengawa Tuhan enda ke utai nya nyadi. Nyadi dalam Kristus. Kitai enda tau nak ngangau ke Jesus. Kitai enda tau nak ngiga kerajaan iya dulu. Ngiga perintah iya dulu. Baru semua utai nya ditambah ke ngagai nuan. Reti nya mayuh utai nya. Tauka utai nya ditambah ari pengelandik tauka utai nya ditambah ari tekena nuan. Au mayuh macham. Ka iya ditambah ke enggau tua ka anak mayuh ulih menyadi dalam Kristus nadai penanggul. Laban iya dia madah semua iya deka ditambah ke ngagai nuan, ku iya. Reti nya asal utai nya datai ari atas. Asal nuan bela sama bejalai harmoni enggau iya. Asal kitai di dalam iya, iya di dalam kitai, pinta meh nuan deka diberi. Ketuk meh dibuka. Giga meh nuan deka tetemu ke iya. Menyadi dalam Kristus, aku selalu ngena Matthew bab tujuh ayat tujuh tu tadi ngambi kitai nemu ukai semina nya aja enti tau meratika jaku ditu tadi au. Mensia Mensia ti lama ngelaban perintah Allah Taala. Laban ba ba retas tu tadi iya bisi madah enti orang nya dalam Kristus iya nyadi mensia ti baru, iya ke lama nadai agi, iya ke baru udah datai. Nyadi mensia ti lama nya ngelaban perintah Allah Taala. Reti nya kitai endang setanah endang pansut ari iya tang kingat menyadi dalam Kristus. Adam enggau Hawa ngelaban perintah Allah Taala laban seduai iya kena panjuk Sitan ba Taman Eden. Tuhan Allah Taala kitai ngelepaska seduai iya enggau perintah. Pulai kiak baru kitai pemungkal enggau perintah. Seduai deh tau ulih makai sebarang utai tang anang makai iya ke buah ba tengah-tengah nyin ti enda duai deh parai ku iya. Seduai kena panjuk. Ari nya meh kitai tu tadi menyadi dalam Kristus identiti kitai. IC kitai reti iya udah dipadam, IC kitai udah lenyau reti nama ti aku. Utai nya udah nadai agi ketegal kitai betulak ansur enggau pemetang. Ukai reti nya tadi penampak ti bisi ba tua udah lesap, udah lenyau, udah alah laban tua nadai meda iya agi. Enda. Penerang Roh Kudus tetap ba dalam nuan enggau aku. Bisi kebuah iya iya enda munyi, bisi kebuah iya iya enda champur tangan ngagai pengidup kitai. Nya meh ba John bab sepuluh ayat sepuluh bisi madah, Aku datai ngerusak, enchuri enggau munuh. Ba ditu aja kita ulih mereti kia pengawa sitan tu endang sigi jauh lain ari pengawa Jesus kitai. Laban nya penerang enggau pemetang nyadi dalam Kristus. Chukup jauh beza iya. Nya meh Adam enggau Hawa tu tadi seduai kena sintak panjuk. Ketegal nama? enda ninga jaku Allah Taala. Seduai iya alah kena panjuk sitan laban sitan maya nya kitai nemu ba pemungkal nya naka ulih iya sitan tu melit runding seduai iya. Seduai seduai dek makai buah tu seduai dek enda parai ku iya. Seduai dek makai buah tu mata seduai dek deka tebuka ku iya seduai baka enggau Tuhan ku iya. Sebaka ku iya. Tang enti iya ke amat nadai siko orang sama enggau Tuhan kitai. Allah Taala kitai nya enti kitai meratika enggau manah menyadi dalam Kristus. Nya alai ditu tuan meratika iya mensia ti baru nya digaga nengah sempekat Allah Taala empu. Amen mereti kitai. Mensia ti baru digaga nengah sempekat Allah Taala. Laban sempekat baru nya dia kitai meratika Allah Taala empu nurun ke dunya diberi nama Jesus reti nya iya tadi. Enti secara nama nya pemereti runding kitai iya ninggal ke tempat iya nurun ko kitai sebenar iya amat menyadi dalam Kristus iya ulih dini dini alai. Iya enda ulih dilimit enggau masa, iya enda ulih dilimit enggau tempat, iya enda ulih dilimit enggau nama nama laban iya ba dalam semua utai keka iya mereti kitai. Nyadi ba ditu kitai nemu orang ti ba dalam iya endang mensia ti baru laban runding sida iya udah di udah ditukar. Baka kitai meratika ba komputer. Nama jenis-jenis brand ke dikena komputer kitai nya laptop kitai nya brand nama laptop kitai nya. Brand lama udah ditukar dari pabut tepu ke ngena brand baru. Nama kitai akan meri laju agi proses iya upgrade ke ke nya reti iya tadi. Nyadi kitai tu tadi buai dulu baru nepu ke baru lalu nambah ke iya. Nya meh menyadi dalam Kristus lebuh kitai berandau pasal nesal ati. Ukai semina tua badu ngereja ke pengawa nya udah nya tua nyu ngereja ke pengawa bukai. Ukai. Badu tu ngereja ke pengawa nya giga jalai Jesus. Laban iya madah aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Anang semina tua ngetu ngereja pengawa nya aja tang tua enda manggai ke diri empu ngagai Roh Kudus nya salah. Laban Sitan, iya nyerang baru. Iya nyerang baru menyadi dalam Kristus laban iya udah bisi madah, Aku deka pulai ngagai tempat lama aku, ku iya, lalu aku ngemai tujuh roh ti iya ke bukai dibai aku, ku iya. Nyadi ba dia kitai nemu iya, iya semampai ngechik nuan. Udah nesal ati ke tu ataupun enda, dechik-dechik iya kitai. Ti nuan bisi nentu betul ku iya tauka berkompromi betulak ansung enggau pengawa petang nya meh dikumbai iya legal nya ba iya reti utai nya rasmi ba aku laban iya bisi ngembuan utai ti keka aku. Nyadi iya enda ulih menghalang aku laban iya berkompromi iya bertulak ansung orang bukai. Nyadi nya tugas aku ku iya nyadi iya masuk iya secara tidak langsung au iya iya terus masuk iya. Iya nadai madah agi nuan ne aku deka masuk dulu aku deka nya aku deka tu tang hari siti nuan berasai lain hari siti nuan berasai lain au penyayau tua enggau Jesus nyu pudar nyu nadai agi pengeran tua nyu dah nadai agi api tua nyu kulap kulap api tua bah bekeni deh dikena tua. Ngemau ke api nya agi nadai chara bukai agi nyerah diri empu besampi bepuasa dinga ke jaku Tuhan bacha belemati siang enggau malam. Kita ulih meda nya ba Masmur menyadi dalam Kristus. Jadi semua utai digaga baru lebuh tuan nerima Jesus. Ba sempekat lama nya dia kita ulih meratika barang sapa nerima aku iya deka nerima pengidup ti meruan belama iya. Barang sapa begulai enggau aku iya deka nerima tu iya deka nerima nya. Reti nya iya mandangka semaya iya ngagai kitai. Aku nato nak madahka semaya aku dulu sebedau aku parai pia ku Jesus tu tadi. Laban kitai nemu ba pengujung iya, iya mati ba kayu regang. Tang siti utai ke diperatika aku, jaku iya penuh enggau autoriti, penuh enggau kekuatan, penuh enggau ketuhanan iya. Enti aku enda meri nyawa aku ngagai bala anak aku, nadai siku orang ulih ngambi nyawa aku. Oh puji Tuhan. Nadai siko orang ulih nyabut nyawa aku reti iya. Ngambi nyawa aku reti iya. Reti nya sida yang ngelaban aku reti nya. Ka bambi utai ke uhh dikemisi dalam pengidup aku. Pia nya tadi. Nadai siko ulih ku iya. Ari jako nya aja kitai nemu mati idup nang sigi Jesus kitai. Mati idup nang sigi begulai enggau iya. Anang kakang ati tegap dalam pengarap. Menyadi dalam Kristus, kitai mayuh kitai meda ba sentang sosial tu tadi au taja pan bala kitai abih nadai sekeda entara dikena Tuhan ngerejaka pengawa ajih sekeda enti begetu sekeda nya tadi bekenya. Betul tan nuan enggau aku enda tau nak bejalai dalam jaku iya. Reti nya tua bejalai nitihka jaku iya bejalai di dalam iya nuju iya siko aja. Reti nya tua enda tau nak ngembuan hubungan enggau iya. Ukai tu meda orang bukai tu ka nunda ingin. Tua meda orang bukai tu ka nunda ingin. Enda ukai bekenya. Nuan betunda-tunda reti nya nuan bepura-pura. Laban nuan ngerejaka pengawa Tuhan nyadi kaul ditu nadai reti nya nuan bula enda nyalahka tua selalu besampi ku orang. Semina ka mandang-mandang kediri empu tu anang sigi orang Kristian bekenya aja. Tang ba dalam din tua nadai kusung. Reti kitai nyadi dalam Kristus nya meh. Kitai nemu ba sempekat baru nya nya penatai Jesus. Nengah Jesus baka ku madah tadi semua kitai digaga baru magang. Nyadi nemu dua, semua utai tu datai ari Allah Taala magang ke udah mai kitai bebaik enggau Iya empu. Nyadi, pengerindu Iya ke kitai ukai semina ba John bab tiga ayat 16 aja. Ketegal pengasih Allah Taala, Iya meri Jesus ngagai kitai. Barang sapa ngembuan Jesus nya, iya deka ngembuan pengidup ti meruan. Iya deka begetu, iya deka bekenya. Nama kebuah bekenya? Laban aku udah madah begetu. Semua utai A sampai Z dipadahka Jesus magang ngagai kitai. Nya meh iya madah dia, ketegal pengasih. Dibantaika pengasih nya ukai semina tua bejaku. Menyadi dalam Kristus enti nuan ngelaban munsuh, enti munsuh nya jai nuan manah tang nuan ngelaban munsuh nya ngena chara jai ukai ngena chara Tuhan, nuan udah da alah dalam Tuhan. Nyadi nya meh ku aku ngelama tu tempat endur beperang ih nya ba dalam runding nuan. Enti nuan tepikir ke begitu menyadi dalam Kristus, lebuh nuan ngereja ke pengawa Tuhan timbul tauka pansut runding ti jai. Ka ngerekak orang banding ambi ke banding. Ka betaban enggau orang, ka ngemula ke orang, besaksi bula macam-macam meh utai ti enda manah enta deh. Bisi kena kita ngasai ke beza nya enti bisi nya serangan sitan anang ngambi keputusan. Ku aku tu tadi anang ngambi keputusan ti udah diberi sitan nya. Laban sitan ngengkah-ngengkah benih nya ba dalam runding kitai. Anang ngambi keputusan lalu ngambi benih nya. Nyadi tua bisi keputusan tua empu ti datai ari Jesus. Laban tua enggi Jesus, enggi Roh Kudus, enggi Allah Taala, nama-nama utai ke ditaburka Allah Taala, nya dami kitai, titih kitai. Reti nya nuan ngembuan pemutus runding nuan menyadi dalam Kristus. Nuan ti milih. Ukai aku ti milih nuan. Ukai aku ti milih nuan. Nuan empu ti milih. Aku enda ulih milih ke nuan. Oh pilih meh Jesus laban Jesus tu begitu. Oh iya bisi Roh Kudus udah bisi ba kitai. Roh Kudus ke ba kitai nya meh Allah Taala ti diau ba dalam tubuh nuan. Oh tu begitu, oh tu bekenya. Tua semina ulih madah bekenya. Iya kaman iya empu enda tau enda bisi kaul enggau atas nyin. Nya iya kaman. Amen. Ka iya tua besampi nama nya pansut riul tu bebuih mulut tua tang ti iya enda ngaga pemutus runding enggai nyadi. Mereti kitai. Penegal kitai enda ulih ngasuh kitai bebaik enggau Allah Taala. Selalu kitai ninga tu endang sigi amat. Laban ti nuan ngena penegal nuan empu, ngena chara nuan empu, nuan semina ka ngemesai ke diri empu aja. Ka ngemulia ke diri empu aja baka sitan, ka ngia aja mangah enda iya. Mantai ke diri empu iya manah enda iya. Semua ngia magang. Semua ngia magang. Jai enda ngia ulih nyadi manah ulih nyadi jai ah. Tang pemanah nya pansut ari iya. Ti pengejai nya nibuh disebut original jai. Tang lebuh pemanah tua pansut ari Tuhan Jesus. Nama-nama situasi nuan, Iya tetap campur tangan enggau syarat anang mantul ngapa, anang surut ngapa, anang ngetu. Mesti ka bejalai menyadi dalam Kristus. Nya meh ati nuan atu enda liat. Anang sipat orang mimit alu tengi. Sipat orang mimit alu tengi. Asuh bejalai mimit ke kampung dah tesat. Keni ke. Iya ke amat tu siti proses. Nadai Tuhan Jesus alu mapa ketua ngena utai dempa asuh telan sekali irup ai serentak dini ne luput mati kitai. Mimit mimit. Makai bubur dulu. Makai nya dulu ujung ujung tu dah besai berapa taun tua udah enggau iya. Tua nemu baru tua makai sai manuk, makai KFC utai kering kering. Au. Ngirup ai kelapa, isi kelapa nya kering ti dah tuai. Nya menyadi dalam Kristus. Nya alai tua netu enda nemu. Bebaik pan siti pemeri ari Allah Taala. Bebaik. Semua utai enggi iya ka diberi ngagai tua, tua enda tau nak ngambi iya ngena chara iya. Nombor tiga, ketegal kitai meh Allah Taala udah ngengkahka dosa kitai ba iya ke enda bedosa, ngambika dalam iya kitai digaga lurus di mua Allah Taala. Isaiah bab 53 ayat tiga datai ke 12. Menyadi dalam Kristus, ketegal nuan enggau aku, Amen. Ketegal nuan enggau aku. Ketegal ukum ti patut enggi nuan diengkahka ba Jesus. Aram kitai meratika ba Isaiah bab 53 ayat tiga datai ke 12. Kitai udah mechat sereta nulak iya. Iya udah natka diri merinsa sereta pedih. Nadai orang deka malik ngagai iya. Kitai enggai ibuh ke iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nagung pemedis kitai, lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala. Tang iya bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti tat ke iya, lalu ulih bakal iya kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat, bela bejalai ngatika diri. Lalu Tuhan udah mangaika penyai semua kitai ba iya. Orang balat amat kasar enggau iya, tang iya natka nya enggau ati ti baruh. Iya nadai bejaku seleka baka anak domba ti baru deka disayan, baka bedus ti baru deka dikukur. Iya nadai bejaku seleka, iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh. Lalu nadai orang deka ibuhka utai tu nyadi ba iya. Iya dibunuh ketegal dosa kitai. Iya dikuburka begulai enggau orang ke jai, dikuburka begulai enggau orang ke kaya. Taja pen iya nadai udah ngereja penyalah tauka bejaku bula. Ku Tuhan bejaku, Ari peneka Aku, iya natka pemerinsa, pemati iya nyadika genselan ti mai pengampun. Amen. Nya alai, Iya deka meda peturun diri. Iya deka panjai umur lalu ulih iya, juluk ati aku deka mujur. Lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Enda lebu merinsa. Nembiak aku ke angkun tu ke dikerinduka aku, deka nanggung ukum orang mayuh lalu ketegal iya, aku deka ngampun sida. Nya alai, aku deka meri iya pangkat ti tinggi. Begulai enggau orang ti tinggi pangkat sereta bekuasa. Enggau ati ti penuh, iya nyerahka nyawa diri lalu natka pemerinsa sama orang ke jai. Iya nanggung dosa orang mayuh, lalu besampika orang ke bedosa. Menyadi dalam Kristus, semina iya ke kudus aja ulih muai dosa kitai iya nya Jesus Kristus ti nyadi genselan. Ketegal sapa? Ketegal kitai menyadi dalam Kristus. Semina orang ngembuan kuasa ti besai, pangkat sereta orang keterubah idup aja ulih meri pengidup ti meruan belama iya. Iya nya Allah Taala. Nadai siku orang dulu ga ari iya, Allah Taala ti keterubah iya amat. Menyadi dalam Kristus, ketegal sapa? Ketegal nuan enggau aku, iya enda tau enda nurun lalu enda tau enda mati. Lalu nuan pan nemu lebuh iya ngerejaka pengawa nya. Lebuh kitai nemu tang kitai take for granted. Udah nya abih meh kitai nugong bara api ba atas pala diri empu. Laban tua ngai kiruh. Laban tua ka ke duit aja. Laban tua ka kerja aja. Tua enggai enggai alah ari orang. Tua enggai meda orang. Orang orang kulu kili ngena kerita besai tua ka nunda orang. Tua enggai nitih ke Jesus bekeni deh. Tua enda kibuh nya lemi-lemi nya nama gaya nya legi danu orang ga lagi. Kingat. Orang tauka dikumbai dunya tu iya lebih nemu agi ari kitai. Tang nama ku Jesus, nya meh kebuah iya dalam pengelemi nuan kuasa ku nyadi sempurna nyata ku iya madah. Nuan enda tau nak ngembuan pengelemi enti nuan ka nangkap kuasa Jesus. Tang enti nuan madah diri empu, oh aku kering aku ngaga tu semua nya dini ka kuasa Jesus ka enselit deh. Reti nya nuan nulak iya. Nuan nulak kuasa iya, nuan nulak jaku iya. Nuan nulak jaku iya, nuan nulak Roh Kudus, nulak Jesus, nulak Allah Taala. Mereti kitai. Nyadi, semina iya aja ti ulih ngerejaka semua pengawa ti kedeka Apai lalu Tuhan atur nak nitihka nya. Nyadi baka ni chara kitai bebaik enggau Allah Taala? Kitai enda tau enda bebaik enggau Allah Taala. Nemu satu, nyangkal diri badu berunding ke diri empu sereta ngesan regang iya. Matthew bab 16 ayat 24, Jesus lalu madah ngagai iya. Jesus lalu madah ngagai sida, murid iya, Enti orang deka nitihka aku awakka iya badu agi berunding ke diri empu ngesan regang iya lalu nitihka aku. Tu meh chara kitai ka bebaik enggau Allah Taala. Nadai chara bukai. Reti nya tua mulai ke diri empu, tua nyerah ke diri empu. Runding ika lama tua nya dipadam. Ditepu ke runding Tuhan kitai. Nya meh nama kebuah lebuh tua di dalam iya tua semina berunding ke iya. Ukai ga reti nya kitai enda berunding ke utai bukai. Tang ba nombor satu iya, iya ke tinggi amat peringkat paling atas enda tau enda iya dulu merintah pengidup kitai semua. Nyadi baka ni baka ku madah tadi nuan enda tau berunding ke diri empu aja tang nuan mesti ka ngesan regang nuan. Enda tau enda ngesan regang. Tanggungjawab. Tanggungjawab kitai sebagai kitai anak Tuhan tu bisi tanggungjawab. Iya enda ulih sengapa iya menyadi dalam Kristus. Nemu dua nya tadi iya nya nesal ati. Ko iya, nesal ati ke dosa kita laban perintah serega nyau semak. Matthew bab tiga ayat dua. Pia mega Matthew bab empat ayat 17. Kenyau ari nya Jesus lalu belabuh madahka pesan tu, Nesal ati ke dosa kita laban Perintah serega nyau semak. Nyadi John Pembaptisa enggau Jesus keterubah iya amat seduai madahka pasal nesal ati. Chara tua bebaik enggau Allah Taala nemu dua iya nya nuan enggau aku enda tau enda nesal ati. Nemu tiga, nitihka jalai Jesus. Laban Jesus meh nyadika chuan kitai menyadi dalam Kristus. Ti tu meratika ba Matthew bab tiga ayat lapan. Ditu bisi madahka lebuh kitai nitihka Jesus, kitai enda tau enda bebuah. Mesti bebuah. Ko kitai impossible. Tang diatu meratika ba Luke bab satu ayat 37 dia iya madahka nadai utai ti enda ulih Allah Taala. Amen. Matthew bab tiga ayat lapan ngada ke buah. Nyadi ditu bisi madah bebuah meh kita kena nunjukka kita amat udah nesal ati. Ya. Ukai semina tua tadi nyangkal diri empu ba nemu satu nya badu berunding ke diri empu lalu ngesan regang tua. Pia mega tua ba nemu dua nya nesal ati. Lalu ke nemu tiga nya tua enda tau nak nitih ke jalai Jesus. Baka nya meh kitai bebaik enggau Allah Taala kitai. Ulih Kristus. Kristus ti madah nama utai ti patut digaga tua kena tua bebaik enggau Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Kristus, baka ke tajuk aku iya nya bebaik enggau Allah Taala ulih Kristus nyadi nuan enggau aku enda tau nak nemu, Kristus aja ulih madahka chara iya ngagai tua. Nyadi kitai enda tau nak nitihka nya. Amen. Puji Tuhan, pelaba ka aku nyemetak amat kitai enda tau nak bebaik enggau iya laban iya bempu ke semua utai. Ukai ketegal nya kitai ngembuan ati ti enda manah enda laban Roh Kudus iya menyelidiki sesuatu yang dalam dalam pengidup nuan enggau aku. Enda ngira nuan bekeni gaya laban. Roh Kudus tu enda ulih ditipu. Iya nemu semua utai. Ari nya nuan enda tau enda nemu, nuan enda tau enda takut. Ukai takut digaga-gaga tang nuan betembung enggau sapa? Sapa dalam tubuh nuan? Lalu sapa Jesus enggau Roh Kudus? Allah Taala kitai. Awak ke sehari tu kitai bela sama-sama ngembuan kaul enggau Roh Kudus. Roh Kudus ti penyaup ti badas. Iya semampai ba dalam nuan. Nuan ngereja utai ke manah, iya bisi dia. Nuan ngereja utai ke jai, iya bisi dia. Iya ngemataka nuan. Ila iya nyadi saksi. Amen. Oh, iya tu manah. Iya tu manah. Jesus kitai. Iya tu manah. Iya tu manah nyadika pengari kitai. Laban pengawa kitai ba dunya tu enda nyalah baka ke kitai ngaga video. Okay. Ngerikod kediri empu. Ke nya datai din ila dibantai ke magang nya. Jaku nuan jai dibantai. Baka ni gaya pengidup nuan dibantai menyadi dalam Kristus. Nya alai idup meh penuh takut ngagai Tuhan ukai ngagai Sitan. Ya. Nyerah diri ngagai aku, buru meh Sitan sida deka lari, ku iya. Nya alai awakka kitai bela sama-sama belematika jaku Tuhan. Tetap teguh dalam Tuhan kitai enda lebu baik kitai merinsa tauka kaya tauka diulun orang anang ngira nya. Laban kitai sebagai anak anak Tuhan tu ngenyenangka ati Tuhan ukai ngenyenangka ati mensia ukai merening masalah-masalah ti besangkut paut pasal mensia ukai merening nya dulu merening ngagai Tuhan dulu enti ne pia tu alah laban tu nya lah baka peperangan rohani mereti kitai ngambi kitai nemu ni bagi iya ke patut didambi kitai dikena kitai ditujah kitai nyadi titih meh Jesus bebaik meh enggau Allah Taala kitai amen shalom betemu baru kitai menyadi dalam Kristus terima kasih. Laban aku pechaya kita pan ngembuan penemu ti dalam. Besampi awakka Roh Kudus meri kitai pengelandik ukai semina bejaku tang utai bukai mega. Tujuan iya dikena ngerembaika perintah Allah Taala. Amen.